Nie, rüchüta liro, kerükrie nu u dojü chülie di, vorlie nu kecü süsü se di, nieko pesi lashüya. Kepesikeshü, uko penalty shootout hau bawata liro, 4 into 100 meter relay race bakecü süsü chüwa mo. Siro tsie thenuko volleyball court nu thenuko final rüzhütuo thate. Sechüzüpza mu Thekrecuma women's volleyball final. Süsiu liro uko volleyball final thenuko mu 4 into 100 meter relay. Kese thedi kapilatuo. 4 into 100 meter relay takecü la team managersko bu nieko player rei se vor di a ki khashü nu chalashüya. Thepfuko thenuko 4 into 100 meter relay takecü la team managersko bu nie players list chüse vor di a ki khashü nu chashüya. Veteranko, uko former president, Nyisato Sechü, rei vor di ground ba di. Amo, amo. Ni sita mo shüro. Nko rostrum kedi khor me, ketuzo ko na gei, a ki se morosuo bate süla no pezhü ba puo, rostrum kedi khor di. Relay, player list is both men and women. Relay race men and women. Tsie haki nu, uko donu, uko dzüriemia puo, uko kecha va kezivi tuoyakezha. Kithie football nu, final nu rüzhüshüketuo team nie liro, Sechuziza Youth Organization mu Mengozhima Youth Organization, thepuko volleyball final nu rüzhüshüketuo team nie liro, Kiruopfü Youth Organization mu Thekriezhima Youth Organization. Thenuko volleyball final nu rüzhüshüketuo team nie liro, Thekriezhima Youth Organization mu Sechuziza Youth Organization. Uko kethimia puo kekra mhatho bakelie chütuo, thie hau KDFA, KDFRA mu KDVA kidonu pesishüzhie mu, thie Neisalieyoukha kememia puo puo KDVA member mu KDFRA member sa u kethimiako vor di a nu rüzhü meza bu ba, derei puo thie puotei voketa silie, uko rüzhü nu voketa mhodzü minute puo puo ba kekra mhatho petilietuo. Thie chütuo di uko sokhrieu bu football playersko ze kese kelie chülietuo. Hau ze kesewa ro volleyball playersko dojü thalie puo bu kerkelie chülietuo. The lineup for Sechuziza Youth Organization: Raju Situna, jersey number 26, James Topno, jersey number 41, Viketukhomia Salu, jersey number 4, Kevisalie Sechu, jersey number 15, Kezhakuolie Medoze, jersey number 10, Kevisekhomia Salu, jersey number 16. The lineup for Menguzhuma Youth Organization: Nithoulie Moro, jersey number 17, Mezhüluvi Salu, jersey number 15, Nikehietuo Moro, jersey number 21, Thekusazo Rürhie, jersey number 12, Kekriezeko Rürhie, jersey number 13, Kevisetuo Seyie, jersey number 16, Japuviko Naprangthu, jersey number 9, Rokosielie Thenuo, jersey number 11, Viketuolie Sechu, jersey number 10, Rokongulie Kotsu, jersey number 4, Peteviko Salu, jersey number 5, Kekrielubi Sechu, jersey number 3, Ratsavilie Ratsa, jersey number 2, Neichükho Thenuo, jersey number 6, Rovikho Yome, jersey number 14, Sedivito Salu, jersey number 8, Kekrieniko Rürhie, jersey number 7, Kedovikho Sechu, jersey number 1. The lineup for Sechuziza Youth Organization: Raju Situnaki, James Topno, Viketukhomia Salu, Kevisalie Sechu, Kezhakuolie Medoze, Kevisekhomia Salu, Keviselie Nagi, Neivisalie Khosa, Neikhozo Nagi, Rokovozo Nagi, Thedasituo Kurie, Zeanikhomia Salu, Aviko Nipu, Kikruselie Salu, Thejangulie Suokhrie, Kevilie Zevichü, Zasevikhomia Salu, Rokovito Nipu. Men's volleyball lineup liro hakemhie ba, Kiriphema Youth Organization, Keneivitso Sühupfü, Medokhrülie Kin, Kekhrüneizo Sühupfü, Luvizole Vilie, Vijasa Sühupfü, Mhasinituoya Vio, Kepeluko Vilie, Zelizole Vilie, Siyiniko Zünyü, Zeliniko Hozoyie, Kevizetuo Dawhuo mu Kekhrüniko Zünyü. Thekrüjüma men's volleyball player list: Thepfuketuo Kruse, Kevise Kruse, Rokosatuo Khotsu, Viketuzo Kruse, Surovikho Kruse, Keneingulie Khotsu, Visakolie Khotsu, Khriesako Peseyie, Kevikolie Kruse, Rokopizo Khotsu mu Vizakolie Khotsu. Women's volleyball player list for Sechüzüpza: Neilietuonuomia Salu, Rizetuonuomia Salu, Kevisekho Khotsu, Thejavino Seyie, Vizokho Ritso, Vitsikonuo Terhüza, Avino Neiya, Kineino Nagi, Kekhriesino Terhüza, Kezevino Kurie, Zasevino Terhüza mu Akunuo Pfüse. Thekrüjüma women's volleyball player list: Vizonyie Kruse, Kevikobie Kruse, Medohunuo Kruse, Kethosenuo Kruse, Rokokhinuo Kruse, Thejaninuo Kruse, Visanuo Kruse, Kevinuo Khotsu, Nikenuo Kruse, Kevilienuo Kruse, Vizatsonuo Kruse mu Visekonuo Kruse. Ball boy. Nhicuko, kemezhie di uko ball pa kecü chüshülie. Mu